Hanya hai tui fajuka nang bagai te kasia viral video ni mangpli no viral video ni mangpli nugu makana video ni screen no je buri khorok tam bulai tonglai mani thaprar lai tonglai mani latha bai bwtam phikung phutirwi tanglai mani social media tabuk o mangpli viral ungjak saimaya sabobo unglai kya kintu norok viral ungmani ukulgo karon tamo norok saideman borokni mangpili ni caption no sujak tongo je tinta meye ekta siler sade prem kore hinui sanani thangke mo chwla seklai bulai laimani mangpili singui kasa phasigo hingkai norokhe o mangpili no pore norokhe tamo sana usung kisa comment kaisa di tai paithogo ani video no norok jodi chajakhai like subscribe share khai di mute hete kotal video rok manani bagui.